Let me put this in words you might understand. Mr. President, det var næsten sådan ordene lød, da jeg for et år siden stod på den selv samme talerstol og sagde meget klart, at hvis Trump... I'm sorry, colleague, this is against our rules. As much as you might feel, or the room might feel in this, we have clear rules about cuss words, language that is inappropriate in this room. I'm sorry to interrupt you, but it is unacceptable, even if you might have strong political feelings about this. Det er jo interessant, at det bliver en semantisk øvelse, men budskabet var klart allerede dengang, nemlig at det eneste sprog, Trump forstår, er det direkte, og at den eneste afvisning, som Trump respekterer, er en uden et men. Men alligevel har vi set, at siden da har Europa givet efter. Den høje repræsentant taler i dag om, at det er legitimt at tale om sikkerhedsudfordringer omkring Arktis, på trods af, at det er USA's egen administration, der har nedskaleret antallet af soldater fra 15.000 til kun 150. Vi taler om, at det er legitimt at tale om råmaterialerne på Grønland og de sjældne jordarter, på trods af, at det er grønlænderne, der har en ret til at beslutte om, hvordan og hvorledes de skal udvindes. Og vi har lavet en handelsaftale, som indtil det her hus indtil for nyligt gladeligt ville have skrevet under på, selvom den lavede tårnhøje toldtariffer på Europa, men ingen på USA. Vi har endda lovet at investere mere i Trumps økonomi. Hvis Europa ikke forstår, at vi er nødt til at lave en klar afvisning, et klart nej til Trump, indtil den militære trussel er af bordet, indtil man opgiver ideen om at splitte kongeriget op, så kommer vi til at tabe igen og igen og igen. Og derfor håber jeg, at Europa nu er klar til at vågne op, gå væk fra skåltalerne og over til handling. Tak for ordet. Dear colleague, there will be consequences to your explanative. There are two blue cards in the room. Will you accept one? I will give the floor to Kira Peter Hansen. Tusind tak, Anders. Jeg er helt enig i, at vi har brug for handlinger og ikke ord, og derfor kunne jeg godt tænke mig at høre, om dig og Dansk Folkeparti genovervejer jeres forhold til Trump og MAGA-bevægelsen. For det er jo din formand, som tog til Mar-a-Lago. Det er dit parti, det er din gruppe, som er Trumps tætteste allierede i Europa. Og det er dig, der vil rive det fundament ned, som skal stå imod over for Trump. Så jeg kunne godt tænke mig at høre, om de sidste par måneder egentlig har gjort, at du har overvejet og genovervejet din position og jeres gruppes ståsted. Det er jo en ret patetisk beskyldning, når jeg for et år siden var den, der stærkest blandt de danske medlemmer talte imod Trump i det her hus. Jeg tror, den video, som jeg åbenbart skal sanktioneres for, den er blevet set over 500 millioner mennesker worldwide. Jeg har brugt de sidste 3 uger, ligesom det foregående år, på at fortælle det her til amerikanerne direkte på amerikansk tv, på alt fra CNN, ABC News, MSNBC. Jeg tror ikke engang, jeg kan huske dem alle sammen. Det er jo næsten hver nat. Så at påstå, at min moral skulle være beklikket i den her sag, det tror jeg er at tage munden lidt fuld. Og ved at dansk indrigspolitik på en sag efter, at Jordan Bardella har holdt den stærkeste tale, den eneste partiformand, den eneste gruppeformand, der har givet til ordet i den her debat, det er nok lidt en falliterklæring fra den grønne gruppe. Thank you. Thank you. This is closed. Two? I'm sorry? 2 green cards? No, just one per person. Oh, sorry. Thank you. Mr. Alberico Gambino. Grazie Presidente, onorevoli colleghi, Alta rappresentante, la sovranità e l'integrità territoriale della Groenlandia e del Regno di Danimarca non sono negoziabili. L'Unione Europea deve difenderle con un profondo senso di diplomazia, ma proprio per questo dobbiamo evitare risposte emotive come l'invio di truppe, piuttosto che pensare a dazi o sanzioni tra alleati, è un errore che rischia di innescare un'escalation inutile che indebolisce l'Occidente invece di rafforzarlo. La vera sfida strategica nell'Artico non viene dagli alleati, ma dalla pressione militare della Russia e dalla crescente penetrazione economica e geopolitica della Cina, che mirano ovviamente a ridefinire equilibri e rotte strategiche. Serve dunque dialogo politico, coordinamento e responsabilità,
dialogo tra gli Stati Uniti che restano un pilastro della nostra sicurezza, coordinamento nella NATO che è un perno della deterrenza, chiarezza nel distinguere tra partners e avversari, fermezza nei principi, lucidità nelle scelte e così l'Europa difende davvero la sovranità e la sicurezza comune. Grazie. Grazie. Urmează Pat Urmas. Head kolleegid, Euroopa Parlament on viimase 10 aasta jooksul võtnud vastu mitu resolutsiooni, kus ütleb, et Arktikale tuleb senisest palju rohkem tähelepanu pöörata. Olen täpselt sama rõhutanud ka Arktika raportöörina. Ja paraku on Euroopa Parlamendil olnud õigus. Olukord Arktikas on muutunud järjest keerulisemaks ja probleemsemaks. Loomulikult saavad Gröönimaa tulevikku määrata ainult Gröönimaa inimesed ise ja Euroopa saab neid selles toetada. Teised Euroopa riigid saavad alaliselt senisest enam panustada Gröönimaa ja seekaudu ka kogu Arktika julgeolekusse sealse kohalolekuga. Euroopa Liit peab olema ka väga avatud ja positiivne nii Gröönimaa, aga ka Islandi ja Norra suhtes, luues soodsa atmosfääri nende riikide võimalikuks ühinemiseks Euroopa Liiduga. Gröönimaa ümber toimuv on aga osa laiemast kiiresti muutuvast julgeolekupildist maailmas. Seetõttu peab Euroopa Liit kiirendama seesmist kaitse- ja julgeolekukoostööd ja vabanema sõltuvusest kolmandatest riikidest. Ja Euroopa Liit peab end näitama maailmas tugeva ja usaldusväärse partnerina, näiteks lõppude lõpuks oluliste kokkulepete jõustamine ka Mercosuri ja teiste riikidega, kes soovivad Euroopa Liiduga lähedased olla. Ja Ukraina ei tohi kõigest sellest loost kannatada, me peame jätkuvalt mitte jätma Ukrainat tähelepanuta, sest ainuke, kes sellest olukorrast võidab, on Venemaa. Pat, Mr. Urmas, will you take a blue card? You have a blue card question from Mr. Madison, ECR. Ja, aitäh, härra Paet. Teie kõne oli nii kaunilt pateetiline, et mul tekkis paar küsimust eesti keeles. Esiteks, ma olen täiesti solidaarne Taaniga ja ma olen täiesti nõus sellega, et igal riigil on õigus ise otsustama tuleviku üle. Aga kas te ei leia, härra Paet, et Euroopa häda ongi see, et me oleme vastu võtnud resolutsioone, me oleme nõudnud, me oleme tahtnud, aga samal ajal häda on selles, et meil pole mitte mingisugust jõudu, et oma tahtmist ka kaitsta. Et fakt on see, et sa võid ju oma väärtustest seista ja resolutsioone võtta vastu ühtselt ja koos skandeerida, aga kui ikka relvastust ja jõudu pole, siis tulevad pahad ja võtavad ära, olgu see Venemaa, Hiina või täna Trump. Et kas te ei leia, et Euroopa Liidu häda ongi selline nagu pehmostumine, kus hea on rääkida kõnepuldis kauneid sõnu, võtta head palka vastu, aga tegelikke samme ei taha mitte keegi teha, sest seda liiga kallid ja liiga ebamugavad. Thank you. No, nagu me kõik teame, tõepoolest 30 aastat Euroopa Liit, Euroopa Liidu riigid ei panustanud piisavalt oma julgeolekusse ja kaitsesse. Aga nagu me oleme viimastel aastatel näinud, ennekõike seetõttu, et Venemaa taas ründas Ukrainat, on mõtteviis paljudes riikides muutunud ja Euroopa on oma kaitsesse ja julgeolekusse lõpuks hakanud tõsiselt suhtuma. Nii et aga ilma sellise poliitilise visioonita, kuidas Euroopa peaks edasi arendama, kuidas me saame oma huve kaitsta, ei järgne ka tegusid, nii et seetõttu ka siinse parlamendi otsuseid ei maksa kuidagi alahinnata. Aga ma olen loomulikult nõus, et liiga palju aega on raisatud, et nüüd on ülim aeg Euroopal ikkagi iseenda eest võtta oluliselt suurem vastutus ja vabaneda mittevajalikust sõltuvusest paljudes valdkondades kolmandatest riikidest. Tänan.